Dzień dobry Państwu. Minęła godzina 17, a to oznacza, że rozpoczynamy kolejne wydarzenie z cyklu Wejherowa na kartach historii. Tym razem wykład pana doktora Mieczysława Wojeckiego, geograficzne oblicze Wejherowa. Panie Mieczysławie, serdecznie witamy. I tych, co mnie nie znają. I będzie okazja, żeby się wzajemnie poznać. A propos tego Dnia Jedności Kaszubów, biliśmy rekord w kolbudach, nie udało nam się, 244, a 371, to jeszcze 100 akordonistów. Ale nie wiem, czy w tej sali oni by się pomieścili. Ja brałem udział dzięki pani Bogumile, proszę się pokazać, która zaszczyciła swoją obecnością, bo pożyczyła mi akordeon. Także drugi rok z rzędu. Przejdziemy, proszę Państwa, do tematu geograficzne oblicze Wejherowa. To nie będzie sama geografia, ale też będzie historia. I po raz pierwszy w życiu, no bo ja tak tyle mam pasji, że nie używam komputera, i dzięki pomocy pani Oli, ona będzie obsługiwała, a ja będę objaśniał. Tak. Także będzie historia się łączyła też z geografią, ale tak sobie postanowiłem zwrócić uwagę na geografię i przejdziemy do następnego. Tak. Moją ulubioną dziedziną to w geografii jest mapa, kartografia. W związku z tym zbieram od lat różnego rodzaju mapy Polski. No, tutaj krótko mieszkam, 6 lat, w październiku będzie 7 lat. I wybaczcie Państwo, jak się tam z czymś pomylę, bo tu siedzą historycy, którzy lepiej znają te fakty niż ja, ale wybaczcie, ja przedstawię to, co mi się udało w ciągu tych 6 lat zebrać pod kątem takim geograficznym, jeśli chodzi o Wejherowo. A to jest akurat zdjęcie zrobione, bo miałem wywiad dla Cyganów, Romów, bo miałem swoje studentki pochodzenia romskiego, no i do gazety Romano Atmo, która wychodzi w Szczecinku, takie zdjęcie przygotowaliśmy. No i ja pokazuję wskaźnikiem, że Romowie, Cyganie pochodzą z półwyspu Dekan indyjskiego, prawda? No, także zobaczcie Państwo na tym slajdzie Wejherowo i tu parę takich udało mi się ciekawostek zrobić, bo powiem Państwu, ale to potem będzie. Chcę powiedzieć, że ja myślę, że tak 6:30 wytrzymacie Państwo. Jak będę widział, że zbliżamy się, to będę skracał. Przyspieszę, bo jest 26 takich slajdów zdjęć i każdy chciałbym szczegółowo omówić. Tak, nasze miasto jest rozciągnięte i taka wielka polana tam jest na północ od Wejherowa, to jest Kąpino, prawda? I proszę Państwa, kierunki świata, bo zawsze nam się kierunki mylą, nawet jak jesteśmy na placu Wejhera z młodzieżą, to młodzież ma problem wskazania kierunku świata. Teresa Kowalska potwierdzi to, prawda? Po której stronie jest ratusz, w której Pierzei Rynku ratusz, prawda? Ulica Sobieskiego i tak inne restauracje. A więc, proszę Państwa, zachód to jest ta część, prawda? Zachód, wschód, osiedle Fenikowskiego, a tu Dzięcielskiego, to ja gdzieś tu mieszkam, w Święchowie Dzięcielskiego. Aha, cieszę się, że żona dzisiaj jeszcze, bo myślałem, że nie zaszczyci obecnością, także witam żonę przy okazji, tak, która jest moim cenzorem. A więc jak widzicie Państwo, Wejherowo jest rozciągnięte, bo leży w pradolinie Łeba, Reda, prawda? Wyjątkowe, zresztą Wejherowo, proszę Państwa, wy dłużej mieszkacie, moim zdaniem jest wyjątkowym miastem na mapie Polski czy świata. I mnie interesują różnego rodzaju szczegóły, szczególiki związane z miastem, z miejscem osiedlenia się. Także jak będę mówił o ulicach, chcę Państwu powiedzieć, że ja wszystkie ulice zmierzyłem. Bo tak chciałem się dowiedzieć, która jest najdłuższa, która jest najkrótsza. Może kogoś będzie interesowało, ile metrów po przecinku tam ma wasza ulica, to
Kiedy dojdziemy do ulic, to, ale już tam pewnie na końcu, to ja Państwu podam, bo mam zestawienie alfabetyczne wszystkich ulic. I proszę Państwa, w Wejherowie mamy dzisiaj chyba 215-216 ulic. Wyobraźcie sobie. Doszły nowe, Wzgórze Morenowe, tam gdzie rondo Bractwa Strzeleckiego powstało. Od ronda pułkownika Pruszkowskiego nowa ulica, Aleja Wzgórze Morenowe, tak to się nazywa. W każdym bądź razie osiedli mamy 14, najwięcej mamy ulic na literę K 26, na literę S 22, na literę P 21, M 18, W 15, O 13, B 12, N 10. Jakie są najdłuższe ulice w naszym mieście? Pierwszej Brygady Pancernej. 5105 metrów. Drugie miejsce Chopina. 3668 metrów. I na trzecim miejscu Gdańska. 2571 metrów. Czy ja mogę od razu dopytać, w jaki sposób mierzył Pan? Nauczono mnie w komputerze. Tam trzeba było wejść, no ale ja nie używam, to ja się nie znam. No. Co ja będę tłumaczył tutaj? Najkrótsze ulice. I od razu skojarzcie sobie, gdzie te ulice mogą leżeć. Ulica Krótka, najkrótsza, 78,5 metra. Gdzie leży Krótka? Zachodnia. O tu, na południe od torów kolejowych. Bo tak się składa, że tory kolejowe, linia kolejowa 1870 rozdziela miasto na północną część i południową. No jest problem, nieraz przedostać się z części północnej na część południową. I tak czekam, kiedy wybory się zakończą i ten zryw zbudują w końcu, żeby się przedostać na osiedle Sikorskiego. Także bliziutko tutaj do osiedla Sikorskiego. Także ulica Krótka znajduje się tam, gdzie jest Przebędowskiego, Gniewowska i Krótka tam się znajduje. Na drugim miejscu jest ulica Mokwy, 80,2 metra. A gdzie jest Mokwy? Jak jest Stewczyka, Morska i tam króciutka jest Mokwy. I na trzecim miejscu Akacjowa, to chyba będzie problem. Akacjowa tutaj, gdzie cementownia. Wierzbowa, Akacjowa i tak dalej. Zmierzyłem długość, gdybyśmy się kiedyś z uniwersytetem wybrali granicami miasta, to długość granic miasta to jest 32,5 km. Całe Wejherowo, gdyby tak obyć w granicach. Rozciągłość Wejherowa, zachód, wschód, 9,25 km. 9 km. Rozciągłość południkowa w ten sposób. NS 6,19 km. Długość linii kolejowej, tak biegnie SKM przez miasto, 7,62. Długość rzeki Redy w obrębie miasta, ale w linii prostej, bo jak wiecie, to Reda meandruje. No jak wylała, to tych meandrów nie było widać jakieś 2 tygodnie temu. Także w linii prostej 6,33. Długość linii kolejowej SKM-ki. A z meandrami 11,7 km. I policzyłem te meandry i tych meandrów mamy 42 w obrębie miasta. 42. Także dobrze, że mamy tereny zalewowe, że po wysokich opadach może się rozlewać na te tereny. No i tam nie powinno się budować, nie powinny powstać różne. Teren zalewowy to jest właśnie ten, prawda? Tu, za tym kościołem Boremusza. No i w tej części, gdzie jest ulica po drugiej stronie Norwida. Tam. Najważniejsze wzniesienie miasta, o czym będziemy mówili, co odkryliśmy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Góra, tak. Nazwaliśmy, bo był plebiscyt, wejherowskie Wzgórze Krajoznawców. 15 października wyruszyliśmy, prawda, 2021. Tak, i jest Wzgórze Krajoznawców jako jedyne w Polsce, bo jest Góra Krajoznawców koło miastka, ale wzgórza tego nie ma.
No i chociażby Takorzecze się wyróżniamy, prawda, w Polsce najwyższym wzniesieniem 149,7, a pod zaborem pruskim byliśmy lat ile? 148. I wierzcie mi, że ja jak jadę w Polskę i pytam się, kiedy Polska uzyskała niepodległość, no to wszyscy wiedzą, 1918 rok. A kiedy dostęp do morza uzyskaliśmy? Nie wiedzą. Bo 2 lata później te tereny Polska otrzymała. To też coś mówi, prawda, o wiedzy naszej takiej ogólnej. 2 lata później, prawda, otrzymaliśmy, no i Wejherowo odzyskało tę niepodległość. Także w tej części zalesionej Trójmiejskiego Parku najwyższe wzniesienie się znajduje. Co jeszcze geograficznie można powiedzieć o Wejherowie? Proszę Państwa, no rzeki. Rzeka Reda, tak. Proszę Państwa, rzeka Cedron, która wcześniej się nazywała Biała, ale to związane z Wejherowem śluby, prawda? Zmieniona została Biała na Cedron. Proszę Państwa, potok Pętkowicki, który od Pętkowic wypływa, on jest krótki, bo ma tylko 2 kilometry. Cedron 8 kilometrów. I tam, gdzie jest jezioro wyspowe, w tamtym rejonie na południu wypływa. Z tym, że Cedron, no nie każdy wie, ma swoje dopływy. Ma jeden dopływ prawy i lewy. Prawy to jest taka młynówka, tam gdzie przed wojną była kawiarnia Cafe Pucik. I my właśnie przy tym domu, przy tej kawiarni, gdzie dzisiaj mieszkają państwo kwiedzyńscy, skręcamy, jak jedziemy na południe, na wschód, żeby zdobyć to wzniesienie. Zresztą na mapce to macie zaznaczone całą naszą trasę. Lewe dopływy Cedronu z Góry Zamkowej, Góra Zamkowa jest poza terytorium naszego miasta, wypływa Grzepnica, tak się nazywa, a wcześniej nazywali Drzewica nawet, w 1600 którymś roku, w XVII wieku, także z nazwy mamy Grzepnicę, która jest dopływem Cedronu, no i potem potok Srebrnik, prawda, który płynie przez miasto, jest zabudowany. Jak chcecie naocznie zobaczyć, że woda płynie w stróżce, to tam, gdzie jest PKO i taka pokrywa do tej... Tak, posłuchać, tak. No i ona potem pod torami płynie i w północnej części płynie do rzeki Cedron. Najwyższa liczba ludności Wejherowa była w 2014 roku, bo jak wiecie, Rumia nas wyprzedziła o 500 ponad osób. W tej chwili w 2014 roku było 50 375. Teraz chyba w granicach 38 liczba zmalała. W 1920 roku, kiedy uzyskaliśmy niepodległość tutaj, mieszkało 9512 osób. W 1939 roku 15 638 osób, w tym 256 Żydów. No bo oni mieli, gdzie jest ulica Pucka, swoją synagogę, no i tej synagogi już nie ma, prawda? Tak, zniszczona została. W 1946 roku 13 407 osób. Powierzchnia Wejherowa, granica około 26 kilometrów. Redy 29,45, większa powierzchnia. Zresztą oni mają te bagna, łąki, także stawiają te domy, bloki, jest przestrzeń do budowy. I Rumia 32, prawie 39 km². Powierzchnia naszego powiatu 1285 km². Lasy w Wejherowie stanowią, ale to na następnym zdjęciu zobaczymy, prawda, 47 prawie procent. Prawie połowę powierzchni naszego miasta są lasy. No i przewagę stanowią mieszkań kobiety. Zresztą dzisiaj też chyba przewaga kobiet jest na tym spotkaniu. 52% stanowią kobiety w Wejherowie w stosunku do ogólnej liczby mieszkańców. Cofniemy się do tyłu. Tu jeszcze? A tu nie, dalej. Rynek. O, ta mapka mnie interesuje. Tak wyglądało
województwo pomorskie w latach 1920-39. Proszę zobaczyć, z jakimi terenami graniczyliśmy. Niemcy, na wschodzie Niemcy, Prusy Wschodnie, południowy zachód, województwo poznańskie, województwo łódzkie, województwo warszawskie. I tutaj zaznaczono, proszę zobaczyć, że do 1939 roku zasięg województwa pomorskiego był taki. Na północ od tej linii, widzicie? I po 1938 roku z warszawskiego zabrano ten kawałek, tak? A z poznańskiego ten kawałek, także Bydgoszcz się znalazła już w naszym województwie pomorskim. Tak. Także dalej jedziemy. O, i proszę Państwa, tak wygląda Wielkie Pomorze w granicach od 1 kwietnia 1938 roku. Tam, gdzie jest gwiazdka, to są miasta powiatowe. Także zobaczcie, ile tych miast było powiatowych. Bo przed wojną Polska składa się z 16 województw. Łatwo zapamiętać, no, dzisiaj podobnie jest, prawda? 22 miasta były powiatem, siedzibą powiatu. Tutaj. Wejherowo pod względem ludności znajdowało się na 10. miejscu. I jeśli chodzi o powierzchnię, to 8 miast miało mniejszą powierzchnię, a tych miast wszystkich było 64, prawda? I teraz pokazane jest, jakie miasteczka należały do tych miast większych. Na przykład Bydgoszcz podlegało Fordon, Koronowo, Solec i tak dalej. Mamy nasze Wejherowo, zobaczcie, powierzchnia 6,38 i ludności 1 kwietnia 12 550. Tak wyglądało to nasze miasto. Dalej. Tak. Proszę Państwa, tu jest jeden błąd, bo mi kolega robił. Pokazany jest, i proszę zobaczyć, Pruszcz Gdańsk. Nie powinien tu się znaleźć. Powiat człuchowski, to wiadomo, Czarny, Człuchów, Deprzno i tak dalej. Ale że kolega z Gdyni mi to robił, że też kartografią się interesuje, także nie zwrócił uwagi. Ja dopiero teraz przed wykładem zwróciłem uwagę. No Pruszcz Gdański należy do powiatu gdańskiego, a siedziba się znajduje starostwa właśnie Pruszczu Gdańskim. Także to powinno być, z tym, że chyba nie odrębniono tu powiatu gdańskiego i dlatego, no nie wiem dlaczego on tam to wrzucił. W każdym bądź razie, proszę Państwa, mamy miast 42 miasta mamy. Tak. I teraz chcę powiedzieć, że 2 miasta, jako ciekawostka, sam się zdziwiłem, nie mają odnośnie w historii praw miejskich. Jedno to miasto to jest Ustka. Chyba przez zasiedziałość zostało miastem po wojnie wliczone. Nawet burmistrz Ustki pisał do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, bo oni nie wiedzą, kiedy otrzymała Ustka prawa miejskie. Okazało się, nigdzie w dokumentach tego nie ma. Da. I drugim takim miastem to jest, proszę Państwa, Pruszcz Gdański. Pruszcz Gdański. I co o Pruszczu pisze? Tak. W 2007 roku w czasie konsultacji w sprawie nadania, a nie, to jest Ustka. Formalnie nie istnieje, nie znaleziono akt prawny przyznający Pruszczowi prawa miejskie. Podawane w czasie II wojny światowej daty uzyskania praw miejskich dotyczą faktu przyłączenia Pruszcza jako dzielnicy, co nigdy nie było uznane przez polskie władze. No to przyjęto 1945 rok. Także ciekawostka, prawda? Mamy 2 miasta, gdzie nie mają praw potwierdzonych w dokumentach. Tak, także dalej jedziemy. Proszę Państwa, Wejherowo, Pobrzeże Kaszubskie, a to jest granica Pradoliny, prawda? Tu szczegółowy podział fizjograficzny jest podany. Po jeziorze Pobrzeże mamy Kaszubskie, a tutaj mamy co? Po jeziorze Kaszubskie. Tak. I po jeziorze Kaszubskie dzieli się tutaj, ja tylko wymienię, na po jeziorze zachodniopomorskie, po jeziorze południowopomorskie, wschodniopomorskie
No i tu jest pobrzeże kaszubskie. I proszę Państwa, tak geograficznie skupię się na tym, bo zapewne Państwa to zainteresuje, jak w ogóle powstała Pradolina. Jak sądzicie Państwo, kto wytworzył Pradolinę? Lodowiec. Nie lodowiec. Ma związek to z lodowcem, ale nie lodowiec. Także nieraz jak żono gdzieś tam byliśmy w podróży i kogoś znajomego poznawałem, a to się wykazało, że z telewizji podobno twarz widziałem, że ona mówi, daj spokój, mówi, ciągle kogoś tam poznajesz i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, wody, które wypływały spod lodowca, wody fluwioglacjalne wytworzyły pradoliny w Polsce. Bo tych pradolin trzeba by sięgnąć wstecz. Ziemia ma lat 7 miliardów. 7 miliardów, proszę Państwa. I jakieś 14 tysięcy lat przed naszą erą było zlodowacenie. I na Półwyspie Skandynawskim gdzieś 2 miliardy lat temu powstały góry skandynawskie. To są stare góry. A więc jak 2 miliardy lat, to te stare wyniosłości góry były przez czynniki denudacyjne zniszczone. A czynniki denudacyjne w geografii się nazywa wszystkie czynniki, które niszczą wyniosłości. Wiatr, woda, mróz i tak dalej, i tak dalej. Także przez tyle lat te stare góry były niszczone. Góry skandynawskie, Sudety z tego okresu pochodzą. I w związku z tym w górach alpejskich, typu alpejskiego, które w naszej erze były w początkach, Karpatach, Appalachy, Himalaje i tak dalej, ta rzeźba jest bardzo wyraźna, bo jest najmłodsza. I te powierzchnie płaskie w Skandynawii, gdzie mógł się śnieg gromadzić, nazywamy fieldami. I teraz, żeby lądolud powstał, to musi być co? Odpowiednia powierzchnia, gdzie się masy śniegu nagromadzą i odpowiednia temperatura, żeby spadł śnieg. Także ten śnieg się gromadził na tych fieldach, ale przecież, proszę Państwa, temperatura się zmienia dzień i noc, prawda? W dzień o 12, jak świeci słońce, no te masy śniegu, które się tam zbierały, one tak były, zgniatały się, ale wierzchnia część, ona rozmarzała i w nocy zamarzała i tworzyły się takie skorupy, może kojarzycie z lat młodości, firmy, taki chropowaty, nie tafla jak szyba, tak, tylko chropowaty taki lód, firm. I te płaszcze firnowe, gdzie ziarenka miały 3 do 5 mm, jak one się złączyły, powstało takie ciasto lodowcowe albo lód lodowcowy. I nadal pada śnieg, on się tam nie mieści w Półwyspie Skandynawskim i zaczyna ten lądolód płynąć. I gdzie się zatrzymuje? Tam, gdzie są góry. W związku z tym, że istniały już Sudety i Karpaty, no to pierwszy postój lądolodu w Polsce to był zlodowacenie południowo-polskie. I on tam, gdzie te były szczeliny, on się wszędzie w kotliny wciska, w Sudetach, w Karpatach. I cały ten okres, kiedy lądolud się tworzył, kiedy napływał, bo on tak napływał, cofał się, napływał, cofał się. To nazywamy geografię glacjałem. Oziębienie, kiedy nastąpiło, on płynął. To jest glacja. Kiedy było ocieplenie, to on się cofał, prawda? I to nazywamy interglacjałem. Drugi dłuższy postój lądolodu to był przez środek Polski. Tak idąc od Gubina przez Głogów, Kalisz i Suwałki. I to była główna linia drugiego postoju, zlodowacenie środkowo-bałtyckie. Tu też jest problem, bo młodzież, studenci mieli problem z nazewnictwem, zasięgiem. No jak środkowo-bałtyckie, to pewnie przez środek Polski, a ten postój nie był taki wyraźny. Także na południe od Konina już lądolodu nie było, na południe od Suwałk też nie było. I w związku z tym ten krajobraz, który powstawał, on był niszczony przez czynniki denudacyjne. I ten krajobraz przed lodowcem nazywamy krajobrazem peryglacjalnym, starym, zniszczonym. No i trzeci dłuższy postój lądolodu to było zlodowacenie bałtyckie. A więc w północnej części między innymi lądolud na tej linii się zatrzymał.
Jak on napływał do Polski, to miał 1,5 kilometra grubości, wyobraźcie sobie. I ten lądolód to nie był tak jak lód w rzece. Głazy olbrzymie ściągał ze Skandynawii, żwiry, piaski, gliny i tak dalej. I jak on się cofał, no to pozostawiał na przedpolu. A dlaczego się cofał? No trzeba wrócić do promieni słonecznych, proszę Państwa. Będziemy mieli niedługo 21 początek wiosny. Kąt padania promieni słonecznych każdy sobie może obliczyć, dlatego trzeba znać szerokość geograficzną miejscowości. Wejherowa 54,36. Odejmujemy od 90, bo słońce za 2 dni będzie nad równikiem. I tak do góry ci mieszkańcy będą patrzeć na to słońce. I ono sobie po 3 miesiącach wędruje. Raz na jedną półkulę, raz na drugą. Także kąt padania promieni słonecznych za 2 dni o godzinie 12 będzie u nas wynosił ile? 91 alfa, 35 z groszami. No bo 54, 36, tak. Także taki kąt badania promieni słonecznych. I teraz on się topił, lądolód, bo te promienie słoneczne, one w ciągu roku się zmieniały, prawda? Padały na czaszę powierzchnię i na czoło lądolodu. I to, że te promienie słoneczne padały na czoło lądolodu, to on się cofał. Ale jak nastąpił okres glaciału, znowu napływał. I tak sobie ten lądolód wędrował. Także nasze województwo pokrył tak 13 tysięcy lat przed naszą erą. Ostatecznie pozostawił w tej części takie bryły martwego lodu. I kiedy automatycznie się całkowicie cofnął na północ, to te bryły się roztopiły i powstały jeziora wytopiskowe. Jak gdzieś nieraz w terenie na Pojezierzu Kaszubskim zobaczycie takie jeziora typu wyspowe, okrągłe, to są te wytopiskowe. Po ustąpieniu lądolodu martwe bryły się roztopiły, no i w tych zagłębieniach powstały jeziora wytopiskowe. I oczywiście jak ten lądolód się zatrzymał na tej linii, proszę Państwa, to jego grubość była mniejsza. Już nie było 1,5 kilometra, prawda? Bo ten lądolód płynął pod górkę, można powiedzieć. Po południu jest bliżej wzniesiony. Ale że długo tu przebywał ten lądolód, to mamy grube osady czwartorzędowe. To dochodzą w okolicach Wejherowa 80 metrów grubości, te osady czwartorzędowe. A jakie są osady czwartorzędowe? Gliny, piaski, żwiry, głazy i tak dalej. I tak się zdarzało, że ten nacisk tego lądolodu powodował, że na powierzchni było minus, ale pod spodem płynęły wody spod lodowca. I te wody nazywamy wodami fluwioglacjalnymi. Także pradolinę stworzył nie lądolód, tylko wody, które wypływały spod lodowca. I że one wypływały północ-południe, to utworzyły zagłębienia takie o kształcie południowym. I dlatego, jak spojrzycie na mapy na jeziora raduńskie i inne, dlaczego mają kształt południkowy? To jest związane z tym, że pod lądolodem te wody wypływały takie w kształcie południkowym, zagłębienie, które zapełniły jeziora, których jest tutaj ponad chyba 2800 w naszym województwie. No i ciekawostka, proszę Państwa, że ten teren jakby chylony bardziej w kierunku Zatoki Puckiej, że jak lądolód się zatrzymał na tej linii i wody, które płynęły, nie mogły płynąć przed lądolodem, zobaczcie, wypływały z tej części, gdzie był lądolód i z południa też płynęły rzeczki. Na przykład Bolszewka już płynęła 33 km na dopływ Gościninka chyba, która dobyła ta. No i inne rzeki w kierunku idąc na zachód Polski. No i te wody nie mogąc płynąć na północ, wymywały co wielkie obniżenie, które potem jak automatycznie lądolód z tego terenu zniknął, no to w tej pradolinie, to pradolinę zajęły rzeki. No i jaka rzeka? No Łeba i Reda. I proszę Państwa, wody po ustąpieniu lodowca płynęły w kierunku zachodnim. W kierunku zachodnim. A wiemy, że teraz Łeba płynie na zachód, ale Reda na wschód.
dlatego na wschód, że się teren obniża, a tam, gdzie jest Boże Pole, tak? Jest taka miejscowość? Tak. Ten lądolud, jak się topił, to on co? Masę tej ziemi z siebie wyrzucał. Piaski, żwiry, głazy i tak dalej, i tak dalej. No i w tym miejscu masę ziemi wyrzucił z siebie i stworzył taki próg, że Łeba płynęła na zachód, bo tam teren się obniża, a Reda poszła na wschód, bo tak się teren w kierunku Pucka obniża. Także te wody kiedyś płynęły na zachód i rozdzieliły się, kiedy ten lodowiec wysypał te materiały, które sobą niósł. To chyba wystarczy. Tak. O, i teraz pokazana jest Pradolina. Gdzieś tam tutaj jest Boże Pole i ten masyw ziemi przesypany został i zmienił kierunek. I proszę zobaczyć, jest dolina nasza Cedronu, to ładnie się zaznaczyło, prawda? Widzicie? A tu jest ta młynówka, tam się sączy i tu ten dom Kwidzińskich jest. No i nasze wzgórze jest gdzieś tam zaznaczone, ale do tego dojdzie. I zobaczcie, jak płynie Reda, to za Redo jest Pradolina Kaszubska, tak się nazywa ten cały obszar, a tu jest fragment Kępy Ksywskiej. I teraz proszę zobaczyć na północy, co mamy. Obniżenie, prawda, widać? I to obniżenia wszelkiego rodzaju wykorzystane zostało w komunikacji, bo budowano drogi. I ta droga to jest potok, to jest Gizdebka, etymologicznie to znaczy izbica, prawda, która chroni przed mosty, przed zniszczeniem, tak? To Gizdebka. To był gościniec, tak? To było Gizdebka inaczej, to tam z czeskiego najprawdopodobniej. Możliwe. Także tutaj, gdzie jest Muza, to jest taki obszar śródliskowy, także w kierunku wschodnim płynie Gizdebka, a w kierunku południowym płynie potok, jak się jedzie na Kąpino, który nie ma nazwy i można by to nazwę komuś zaproponować. Na przykład, że tu się znajdowały Nanice, najstarsze te wsie śmiechowe Nanice, można nazwać jako potok Nanicki. Także w XXI wieku jest wiele rzeczy do odkrycia. Tylko trzeba komuś radnym naszym podpowiedzieć i niech zdecydują, prawda, żeby te cieki miały swoją nazwę. Po ciekami w geografii nazywamy wszystkie wody, które płyną. A że tu jest obszar źródłowiskowy, duży, Wejherowie, duże zasoby są wodne, dlatego, że jest podłoże glina, a glina nie przepuszcza wody. Także my jesteśmy bogaci, jeśli chodzi o wody. Nawet jak na rynku stała fontanna, ta pierwsza, to czerpano wodę z pnia. Wydrążono takie rury z parku miejskiego. Tam był taki staw i rurami do centrum miasta sprowadzano. O, gdzie ja ten mam rysunek? O, dzięki pani Oli. Zawsze się zastanawiałem, to czerwone, to jest rynek prostokątny Wejhera. Na jakiej wysokości, no ja wiem, na jakiej wysokości mój blok jest, 15 metrów nad poziom morza. Najwyższe wzniesienie 149,7. Najniższe to jest tam, gdzie się Wejherowo kończy na granicy z Redo, 10,8. Tam, gdzie takie meandry są. Po prawej stronie od mostu. Tam trzeba 100 metrów wejść. 10 najniżej położony. A mój blok w Śmiechowie leży na wysokości 15 metrów nad poziom morza. Chyba tsunami nie grozi, prawda, bo się mówi, że ta część będzie zalana. O klimat mówi, że się zmienia, człowiek jest winny i takie mapki, na przykład do Wejherowa nie dojdzie, bo wyżej leży. No zresztą przed wojną, no jak Wejherowo miało powierzchnię o taką, zobaczcie, widzicie? To jest powiększone, bo będzie też mapka historyczna z 1810 roku, gdzie to powierzchnię tego Wejherowa, które miało 6 tam z groszami kilometrów kwadratowych, to ja zaznaczyłem, zresztą sobie możecie państwo zobaczyć. I to jest mapka dla mnie cenna, bo wiem mniej więcej na jakiej wysokości jest rynek, przez który często przychodzę. Mówię, znamy najwyższy punkt, najniższy. Zresztą te wzniesienia, nieraz ktoś mówił, podają, to jest najwyższe wzniesienie to jest w granicach 110 metrów. Bo tam
Jakaś legenda jedna się dotyczy tych wzgórz Ciefanikowskiego. No tutaj teren jest wyżej wzniesiony i z tych wysoczysk po Jezierza Kaszubskiego szereg cieków i dlatego prawe do rzeczy Redy ma większą powierzchnię niż lewe do rzeczy, gdzie nie liczne, tylko takie strumyki płyną. Także niebezpieczeństwo jest w przyszłości, że ta część będzie zalana. No całe żuławy pokazują. Ja zresztą kiedyś tam na wykładach pokazywałem te mapki. Tymi rzeczami zajmuje się profesor Plisko-Zub z Gdyni, Gdańska. Także tak wygląda nasza Pradolina, która w najszerszym miejscu Pradolina Łeba Reda ma 2 km. A woda tak średniej głębokości 1 metr Reda. No i meandruje, prawda? Tak samo meandruje rzeka Cedron. Woda jest bardzo czysta. No i ciekawostką tego jest, że duży spadek jest terenu i rzeka Cedron nasza reprezentuje typ rzeki górskiej. Spadek wód jest w granicach 7,60 stopnia, a jeszcze inne potoki w naszej łódce sięgają nawet do 13% taki spadek. Ale bardzo jest przyjemnie spacerować sobie bulwarem nad rzeką Cedron, jak ona płynie i szumi pięknie. To mi się podoba. Także proszę Państwa, no zamieszkałem w Wejherowie i zachwycam się tym miastem. Może trochę inaczej patrzę niż ci, co dłużej mieszkają, prawda? Bo nawet, proszę Państwa, idąc z Sobieskiego, ktoś umieścił tablicę o Rynnie. A tak, złote. Żadne miasto nie ma takiego wiersza, a oni tam napisali: o Rynno złotorymna, jak dobrze, żeś jest na ulicy, bo co by z tego było komu, gdybyś ty była w domu. I nawet Rynna ma swój wierszyk. Na Sobieskiego, jak od ronda papieża Leona idziemy po prawej stronie, to zwróćcie uwagę na ten element. Tak. No i jeszcze chcę, proszę Państwa, no czas szybko, muszę się skracać. Jeszcze chcę Państwu powiedzieć, że wyjątkowym jest miastem Wejherowo na mapie Polski, z tego, że tu wielu geografów mieszkało, a ja kończyłem geografię i oni ze mną mieli zajęcia, wyobraźcie sobie. To tak związane jest z Gliną. Profesor Beniusz, co nie związany z Wejherowem, jak egzaminował nas, to trzeba było poznać 100 skał, wyobraźcie sobie, skład chemiczny, największe zasoby na świecie. No i takie proste pytanie, to już potem studenci starsi nam opowiadali: uważaj, bo będzie o glinie pytał. Profesor Beniuszyc. On w czasach stalinowskich dostał profesora. Niektórzy, którzy byli leniwi, to mu odebrano tego profesora, a niektórzy wystarczył doktorat i byli profesorami przez kupę lat. Mieli zasługi większe. I ten Beniuszyc zawsze pytał się, to znaczy kogoś się spytał, i to fakt autentyczny: rozpoznaje pan glinę? Tak, o, to jest ta glina. I glina to jest ił i lepiszcze. Czyli lepiszcze i ił. No i profesor pyta się: no ten pierwszy składnik to ja panu podpowiem, ale drugi składnik jest. I profesor Beniuszyc tak pokazuje. A zaoczny student wyjmuje stówę i rzuca mu na stół. Nie, proszę pan, nie o to chodzi, ale o ten składnik. No i chyba dopowiadał mu, że chodzi o to. I nie wiem, jakim wynikiem ten egzamin się zakończył. Także różnie byli wykładowcy. Ale ja tylko wspomnę, żebyście wiedzieli, że tu w Wejherowie mieliśmy 2 wybitnych geografów i jednego wybitnego poetę, pisarza. Pani Wanda Kantecka wie pewnie, o kogo chodzi. Leona Ropla. Znana postać, bo biblioteka w Luzinie z imieniem Leona Ropla, proszę Państwa. Także on, ciekawostka, skończył germanistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim i wyczytał w dokumencie przebędowscy, że oni stworzyli stypendium dla biednej młodzieży. Z Mieszczan 10 i pochodzenia chłopskiego 10. On wyczytał, że takie stypendium mógłby on otrzymać, a on był wówczas jako jedyny z Wejherowa studentem UJ-u. I do Bolduena napisał, że jemu się należy
stypendium Przybędowskiego w kwocie 46 zł, to chyba swoją wartość miał, że on jest najlepszym studentem na UJ, a on tylko był jedyny. I proszę Państwa, podobno Baldwin się rozejrzał z tego wszystkiego, no ale mówi, jak facet się napracował i wynalazł, że takie stypendium było, bo ono było do 1939 roku. To musi dostać. a, dobrze, a on studiował chyba 36 tam jeszcze przed drugą wojną i dalej mu 46. I ten Roppel wiedział, że my języka niemieckiego nie znamy, bo ja trafiłem jako początkujący, bo ja miałem w liceum pedagogicznym język rosyjski. Po tylu latach wiele rzeczy pamiętam w języku rosyjskim, także mogę się dogadać po rosyjsku. Ale trzeba byłoby brać na studia jakiś język. To niemiecki dla początkujących. I Leon Roppel zawsze mówi, słuchajcie, ja tu tak zajmuję się teraz podróżnikami z Morza Śródziemnego nad Bałtyk i nas było dwóch na seminarium, mówi, a wy i tak nie znacie niemieckiego, chyba się nie nauczycie. Idźcie mi tam, pospisujecie pewne materiały o tych podróżnikach. W taki sposób dla nas znalazł. Coś tam się nauczyliśmy, ale nie w tyle, żeby rozmawiać. No i dzięki temu pozytywnie otrzymaliśmy ocenę i tak dalej. No i to była z geografii ekonomicznej pani Ewa Adrianowska. Tak, gdzieś tam ogrodnictwo rodzice prowadzili gdzie Piaśnica tam jest, na Krokowo jak się jedzie, tak, Baranowska. I proszę Państwa, ja tak sobie myślę, żebym ja wiedział, że ja kiedyś zamieszkam w Wejherowie, to jak ja mógłbym o wielu rzeczach porozmawiać. I druga rzecz, warto zapamiętać, profesor Łomniewski. Zapamiętajcie, Kazimierz Łomniewski. Może się w tej chwili nie kojarzy, ale będzie się kojarzyło od dzisiaj. Gimnazjum, szkoła podstawowa numer 9, naprzeciw kościoła. Pomnik poległych nauczycieli. On wykładał, urodził się koło Tarnowa, skończył geografię, filozofię i coś tam jeszcze na Uniwersytecie Jagiellońskim. I w 1946 roku tu się pojawił, po wyzwoleniu Wejherowa pojawił się i uczył historii, geografii, a że to była szkoła przedwojenna, młodzież była bardzo zadowolona, bo w tym czasie uczniem był Gerard Labuda. I zauważył, że to jest zdolny człowiek i go wysłał na studia, dzięki tam pomocy kuratora. Wysłali go na studia do Poznania i dzisiaj mamy to spotkanie w Księżnicy imieniem Labudy, który tyle pozycji stworzył, prawda, i napisał, ma swój pomnik w Luzinie. Także Kazimierz Łomniewski, wielce zasłużona postać dla Wejherowa. Pan Jeliński nawet wydał książkę o basenach, tak? Nie, kortach tenisowych też. Tak, kortach tenisowych. I ja na zdjęciu rozpoznałem profesora Łomniewskiego. No i zawsze jak człowiek rozmawia z ludźmi, zawsze się od każdego można coś dowiedzieć. Proszę Państwa, okazuje się, że organizowane były mistrzostwa Polski przed wojną w Wejherowie. I on był, a jest na zdjęciu, szefem Towarzystwa Tenisowego w Wejherowie przed wojną. Kazimierz Łomniewski. Także to, że był szefem i to, że Gerard Labuda dostał się na studia dzięki Kazimierzowi. No i Łomniewski stworzył najlepszy podręcznik oceanografii na świecie. Także ja uczyłem się oceanografii. Jak przychodził na zajęcia, otwierał stronę, czytał, mówił o swoich podróżach i tak dalej. No i zmarł mu się chyba w 1978 roku. Gdybym ja wiedział, że oni tutaj związani z Wejherowem, ile ja rzeczy mógłbym się od nich dowiedzieć. Zresztą współpracowałem blisko z panią Adrianowską, miała geografię ekonomiczną. No to tak związane, lecimy dalej, bo już jest za 10. Tak. Proszę Państwa, to już mamy całe. Gdyby odciąć tę część Trójmiejskiego Parku, zobaczcie, to ten kształt Wejherowa by przypominał nam samolot. Zobaczcie, przód samolotu, jedno skrzydło prawe, drugie skrzydło tak. Bo często na tych mapach, jak pokazują, kiedy głosujemy, jak są wybory, to część to pomijają. No bo jak tu nikt nie mieszka, no to po co to pokazywać, że dla mnie byłoby ciekawe, żeby całe Wejherowo ujęli. No i tu macie najwyższy punkt, prawda? Najniższy punkt, to już na skraju z Redo, 10,8.
Zresztą zobaczcie Reda, jak ona meandruje. To samo Cedon ma, a to jest ta grzepnica z Góry Zamkowej wypływa, widzicie? Góra Zamkowa jest tam, gdzie jest zabity Bolduen, burmistrz przedwojenny, prawda, duże zasługi. Potok Pętkowicki, zobaczcie Państwo, 2 km długości płynie do Redy. Cmentarz zaznaczony został tutaj na Śmiechowie. No, stary cmentarz to jest tu, Park Kaszubski niedaleko. 3 dworce kolejowe mamy, główny, Nanice i Śmiechowo. No i teraz mamy, no i tu zapisany pociąg ruszył 1870 rok, a w kierunku północnym w 1902 zbudowano linię, bo z jeziora Orle sprowadzano do cementowni Bargiel. I w związku z tym ta linia kolejowa była potrzebna. I teraz jak się przyjrzycie rzece, jak ona płynie, tutaj na Śmiechowie koło mnie z ogródków działkowych płynie, aż się prosi nazwać ten potok. Ja bym nazwał potok Wejhera, bo tu są ogródki, rodzinne ogródki działkowe imieniem Wejhera. Dalej mamy drugi potok, który nie ma swojej nazwy. No i tu też jest na mapie zaznaczone są ogródki działkowe. Tu jest bardzo dużo. Nawet te ścieżki to mają nazwy kwiatów. Krokusach, hiacentów i tak dalej. Chyba tych jest dróżek ponad 300. Także tu jest Cejnowy, ogródki działkowe. Tutaj przy Sucharskiego bardzo dużo. No Góra Żydowska to tam kiedyś byliśmy z uniwersytetem. No i ta część dzisiaj to jest nazwane Wzgórze Przedsiębiorczości. I teraz zaplanowano jakąś drogę na to wzgórze, a więc będzie coś tam rozbudowane. No i tu podane są wysokości, także zobaczcie, 102 metry tutaj gdzie Fenikowskiego, 73, 86, z tym, że jak budowano Fenikowskiego, to stopniowo ziemia się obniżała, także to ziemię musieli wybierać, prawda, z Fenikowskiego. Także to jest wysokość jakieś 70-86 nad poziom morza. Tutaj, gdzie ogródki działkowe, wysokość nad poziom morza 31. Tu, gdzie dworzec PKP 38 metrów nad poziom morza. A centrum miasta, Wejhera, to jest z mapki, co puściłem, od pani Oli się dowiedziałem, to ma tak 30-31 metrów nad poziom morza. Także często przychodzi mi tak, żebyśmy sobie zdali sprawę. No stadion na Wzgórzu Wolności, piękny stadion, w 30 chyba pierwszym czy drugim roku powstał. No i tutaj też wysokości są nie za wielkie, 74, 78 i tak dalej, i tak dalej. I lecimy dalej. I to też mapka pokazuje nam, i tu macie ogródki działkowe Sucharskiego. To jest 4, zaraz 4 rodzinne ogródki działkowe Sucharskiego, dalej cementownia, Cejnowy, tu i 4 Wejhera, to tutaj koło mnie, prawda, bo ja mieszkam w północnej części. Także tak, kolej dzieli miasto na 2 części. W tej części ten zryw się buduje. Lasy stanowią, jak widzicie Państwo, prawie 48% powierzchni miasta. Bardzo miasto jest zazielenione. Także tu jest fragment Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, który się ciągnie aż do Gdańska. 20 000 hektarów ma ten Trójmiejski Park Krajobrazowy. No i w obrębie tego parku jest to nasze najwyższe wzniesienie. Tak. Także na północy też mamy lasy, ale one są własnością, tutaj zobaczcie, na północy Nadleśnictwo Wejherowo, gdzie ma siedzibę w Wejherowie. Tu w części północno-zachodniej lasy Nadleśnictwa Szczebielino, a i tu jeszcze mamy Nadleśnictwo Gdańskie. I od strony Rumie również. Zresztą tu ten Trójmiejski Park Krajobrazowy utworzony został w 1979 roku. Jedziemy dalej.
No te mapki to rozdałem, może nie wszyscy mają, proszę Państwa. O, i tu zaznaczyłem, że spotykamy się w parku miejskim i wędrujemy Doliną Cedronu, jak widzicie tu, Cedronu. Tu jest kafe Pucik, przedwojenna, mieszka pani Kwidzińska. Taki potok zwany Mynówko, to on tu płynie, tak, sączy się ledowoda, ale przed wojną to było 5 stawów. To Jeszcze jest rura. jeszcze, o, rura, tak, Alicja mówi. I proszę Państwa, to było miejsce atrakcyjne przed wojną, bo tam pływały pstrągi, karpie i tak dalej. Można było sobie zamówić obiad, przedzwonić do nich, czy rowerkiem dojechać, także to miejsce było znane dla mieszkańców miasta. Tak. I ja pierwszy raz, żeby odkryć to najwyższe, bo zauważyłem to najwyższe wzniesienie, bo miałem szczegółowe mapy, ale mówię, jak tam trafić, proszę Państwa. Pierwszy raz szedłem od Młynek. Nie trafiłem. Drugi raz od tej drogi, jak widzicie, do Gniewina. I tu chyba przez przypadek weszliśmy, bo tam jest ten słupek taki geodezyjny z pewną numeracją. I od tego czasu mówię, to robimy imprezę na to, a trochę doświadczenia, wiecie Państwo, miałem, bo w Zielonej Górze odkryłem najwyższe wzniesienie, bo kiedyś PTTK organizowało taką akcję. Szukamy najwyższej góry w mieście. I w Zielonej Górze nikt jeszcze nie odkrył tego. I okazało się, że też głosowaliśmy i nazwaliśmy to wzgórze Jagodowe Wzgórze. 210,8. A nasze też ma piękną nazwę, wzgórze krajoznawstwa. Także, proszę Państwa, idziemy na południe, tak, bo trasa tam ma niecałe chyba 4 km. Potem idziemy na wschód, widzicie, tak, do tego miejsca, gdzie 97, i tu już droga prowadzi do Roszczynialskiego ulicy, a my idziemy teraz pięknym, zobaczcie, parowem, tutaj, i już jesteśmy na wzniesieniu i z tej strony jest spadek jakieś 45 stopni i musimy trochę ominąć to wzniesienie, chociaż stromo my chodzimy. Tak, tak. No ale to mówię, to jest 20 metrów pod górkę, 40 stopni spadek jest, tak. No i tam jak my odkrywaliśmy, to każdy otrzymał dyplom pamiątkowy, ładny, z podpisami i tak dalej, i tak dalej. O, i to jest ta historyczna grupa, Gdynia, Wejherowo, ci, którzy całą gromadą, telewizja, gazeta była, także to w internecie też się ukazało, także może te osoby rozpoznajecie. O, tutaj widzę jacyś znajomi, ta pani, o, koleżanka, proszę bardzo, jest tutaj, ta. To jest Gdynia ten pan, także Gdynia połączyła się z Wejherowem i taką wędrówkę odbyliśmy. Jedziemy dalej. O, tak, jakiś facet znajomy. I tak wygląda ten punkt geodezyjny. I przed wojną to była taka wieża triangulacyjna. I te drzewa, dzisiaj one są wysokie, trochę zasłaniają. Proszę Państwa, z tej wieży triangulacyjnej, ja tych zdjęcia dzisiaj nie wziąłem, jest przepiękny widok na Wejherowo w dole, jak to Wejherowo. Ale ta część Wejherowa od kotłowni, ciepłownia jest tam na Staromiejskiej, prawda? Na zachód. Ta część jest widoczna. Zresztą powiem Państwu, że elektrociepłownię, ten komin ja zawsze oglądam z kuchni swojej. I tak mówię, ile ten komin może mieć metrów? Nikt nie wie. To mówię, pójdę tam do elektrociepłowni i zastałem takich młodych pracowników. Nie wiedzą, ile metrów. A po co panu? Podamy panu telefon do Gdyni. To powiedzą. No i okazało się, że w Gdyni pani pochodzi z Wejherowa. Mówi, tak, komin elektrociepłowni ma 80 metrów wysokości. I już mnie zadowoliło. Także nieraz w ten sposób docieramy, ale miejscowi tego nie wiedzą. No zdarza się tak. No i tak w powiększeniu wygląda ten znak geodezyjny, jak widzicie Państwo. Marzeniem naszym jest PTT-kowców, prawda Teresa, żeby ten szlak wyznaczyć, no i żeby jakaś tablica była pamiątkowa z całą trasą naniesioną. Tak, i wiem, że 6 czerwca, tak gdzieś w początkach czerwca, jak ktoś jeszcze nie był na Wzgórzu Krajoznawców, zapraszamy na wędrówkę. Bo to w jedną stronę
i zejściem do ulicy Roszczynialskiego to jest prawie 8 kilometrów. I z Roszczynialskiego to sobie zjeżdżamy autobusem do miasta. Fajny spacerek. I tu jest to opisane, zdobycie najwyższego wzniesienia. Proszę Państwa, nawet napisane 8 kilometrów. Przepiękny teren, parowy, jary. Przepraszam, a jak nazywa się ta rura? To zapomniałam. Dobrze, że przypomniałaś. Dobrze, że przypomniałaś. Akurat, słuchajcie, to zdjęcie jest zrobione przy kapliczce. Pamiętacie tam, jak się idzie, jest staw i młyn taki zabytkowy z 1845 roku. I tam mieszka pani Prena i mówi, że ojciec był w Sztuthofie i w 1946 roku, to znaczy ich wywozili barkami i w niemieckim mieście Neustadt Anglicy uratowali, wysłali do Szwecji i tam trochę podleczyli i on ze Szwecji wrócił tutaj Bianga, ale wcześniej Prusiński, tak? Co miał to salę, tak. Wcześniej wrócił i mówi do pani tej Preny, wasz tata niebawem będzie w domu. I on na to okoliczność, że został uratowany, wybudował kapliczkę w 1948 roku i za parę miesięcy mu się zmarło. Także kapliczka jest pamiątką uratowania tego. No i proszę Państwa, potem jak skręcamy z tego Cafe Pucik na wschód, to jest taka rura 6 metrów i każdy się zastanawia, co to za rura jest. Chociaż wcześniej są takie studzienki z białymi kopułami. To są studnie, prawda? Tych studni to jest kilkanaście w tych obszarze żuliskowym. Okazuje się, ta rura ma 6 metrów wysokości i tam umocowany jest pizymetr. I ona, jak poziom wody się zmienia, to on tam do góry, na dół, także poziom warstwy wodonośnej, na jakiej głębokości się znajduje. Także pizymetr, takie urządzenie. Wieża 6 metrów wysokości. No, także to wygląda. No i często, jak się mówi, gdzie wody się gromadzą podziemne, no bo my czerpiemy wodę ze studni i tak dalej, to woda się znajduje w warstwie wodonośnej. A gdyby ktoś zapytał, a co to jest warstwa wodonośna? Właśnie jak to jest to utwór skalny, skała, która zdolna jest zgromadzić wodę. Dlaczego? Bo pory ma w środku, bo te ziarenka żwiru, piasku tak dokładnie nie dotykają siebie, ale mają takie otworki. Tam się gromadzi woda, warstwa wodonośna. I jak ta warstwa wodonośna, tak na Mazowszu, tam gdzie Warszawa, jest tak wygięta, proszę Państwa, no to są wody. I w Australii, w środku pustynia wielka, a na odległości 1000 na 2000 tak się obniża ta warstwa wodonośna. Jak przebijecie z góry w środku tej, to są te wody artezyjskie. Na zachodzie od prowincji francuskiej Artois. I takie wody artezyjskie występują w okolicach Warszawy, stąd te Konstancin, mamy uzdrowiska, pojawiły się. No i każdy, kto zdobył wzgórze krajoznawców, pokazana strzałeczka, otrzymał na pamiątkę i fajny dyplom. Przewodniczący Pomorskiej Komisji Krajoznawczej Darek Dębski ufundował, uroczyście wręczaliśmy, bo ja do tej Pomorskiej Komisji Krajoznawczej też należę. No, także on był w 2021 roku też zdobywcą i podpisywał osobiście te dyplomy. To był 15 październik 2021 roku. Historyczna data. Tak, proszę Państwa, Pradolina Łeby-Redy, co wcześniej, zobaczcie, Pradolina Kaszubska i taka kępa oksywska, prawda? I tu ciekawostką jest, że jest ta strefa krawędziowa Wysoczyzny, strefa krawędziowa i taką ciekawostką, nie wiem czy w Polsce to jest, że Cisowianka jest taki potok, Gdynia, Pustki, tak, ta Cisowianka i ona nie wypływa z jednego źródła, tylko ma 3 cieki, które się łączą w Cisowiankę. I jeden z tych cieków od źródła, Cisówka, w pewnym momencie ginie nam w piasku.
Jakoś tego w naszym województwie nie było, że płynie ciek, znika i potem dalej wypływa. To jako ciekawostkę potraktujmy, prawda? Bo to jest między Gdynią a Wejherowem. Zresztą, proszę Państwa, tu nie wspomniałem, że na północ od Wejherowa, w kierunku Piaśnicy, występuje Sandr, obszar piaszczysty. Bo jak idziemy na te wzgórze krajoznawców, to proszę Państwa, są przepiękne formy krajobrazowe. Parowy, jary, ozy, Kemy, Drubliny. Kemy to są takie wzgórza okrągłe, takie niewielkie, okrągłe, prawda. Jeśli jest wydłużony wał piaszczysty, to może być Drublina albo Sandr. I taki Sandr znajduje się na północ od Wejherowa w kierunku Piaśnicy. I dlatego, kto wie, czy ktoś tam z Niemców nie znał się na geologii i tam ich rozstrzelowali, bo łatwiej wykopać te dołki i tak dalej. Bo ciągnie się aż za Piaśnicę Sandr, ogromne, podłużne zwałysko piasków. To się nazywają wydłużone w takiej formie sandry, prawda? Okrągłe. Kemy. Także ten krajobraz, jak idziemy, proszę Państwa, na wzgórze krajobrazu jest przepiękny. Przepiękny. Także warto nawet po raz drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej. Bo zawsze coś nowego się odkrywa, ludzi poznajemy i tak dalej. A tą mapkę wyrysował profesor Szukalski, już nie żyje, w Kielnie pochowany, też miał geografię fizyczną ze mną. Profesorem nigdy nie był, był tylko docentem na uczelni. Dobrze, dalej. O, i teraz mamy, proszę Państwa, jak powstało Wejherowo. Zbliżamy się powoli chyba do końca. 6 z groszami Wejherowo taką powierzchnię miało. I ja myślę, że Wejher sobie ten teren upodobał. No tak pomijam historię, legendę, prawda, którą chciał spełnić. Tu jest taki stożek nasypowy przez rzekę Cedron stworzony. Widzicie tutaj? O, tak samo rzeka Bolszewka też taki stożek utworzyła i stąd tworzono osiedla. I prawdopodobnie, że Śmiechowo-Nanice należały do Wejherowa, to proszę Państwa, na tym obszarze stworzył to miasto, no Wejherowsko-Wolę najpierw, tylko pytanie, kto mu wyrównywał ten stożek napływowy. Ale chyba bodajże w Nanicach mieszkali chłopi i w Śmiechowie, także z tych swoich włości musiał do pracy kogoś ściągnąć, że w ciągu krótkiego okresu czasu, w ciągu 4 miesięcy powstał Kościół Świętej Trójcy. Bardzo szybko. No to teraz jak powstał Kościół, no to komu ma służyć ten Kościół? To trzeba co? Zachęcić ludzi, żeby się osiedlali. Także chyba dobrze zachęcali, bo zwolnił z podatku tych ludzi, którzy się tutaj osiedlali. No i chciał stworzyć taką osadę rzemieślniczą. W pewnym okresie to tu było dużo rzemieślników, najwięcej szewców. Bo kiedy kalwaria funkcjonowała, no to tak w Zebrzydowskiej, tam było jeszcze więcej tych szewców. Trzeba było te celówki podkuwać, buty im i tak dalej, bo były zniszczone. Także rzemieślników było dużo. I proszę Państwa, gdyby był taki... Aha, jeszcze jedna rzecz. Tu macie takie z tej krawędzi różne stożki napływowe, takie cieki utworzyły, jak widzicie. O, tutaj Reda, Rumia, tu malutkie takie. I co ciekawe, że jak skończymy na ulicach, to zauważcie, że Wejherowo dzisiaj tak mniej więcej rozciągnięto i ono leży na tarasach. Pierwsza strefa krawędziowa, tak jak ulica Roszczynialskiego i tutaj do osiedla harcerskiego ciągnie się. Potem druga strefa to tam będzie Sikorskiego, potem bliżej Gdańska i po mojej stronie północnej będzie Necla, Pomorska i tak dalej. Zresztą te terasy są niektóre zaznaczone, widać, prawda? O, także układ ulic dostosowany jest do krajobrazu. A tam, gdzie są o kształcie podnikowym obniżenia, no to wykorzystywano drogi do Gniewina, potem do innych miejscowości. O, i tu jest chyba Sandry zaznaczone, widzicie Państwo? O, to jest ten Sandry na Piaśnicy, co prowadzi, piaszczysty. Tak. Także tutaj
na takich tarasach rozłożyło się Wejherowo dalej. No i tą mapę spolszczy nam Baranowski, tak? Piotr Baranowski. No i teraz to, co ja tam puściłem w obieg, tą mapkę, to jest ukazane. Zobaczcie, że to miasto się zaczynało na zachodzie, gdzie jest, o tutaj był mostek na Sobieskiego, gdzie jest PKO tutaj dzisiaj. To był mostek. I dalej na Wałowej, bo to jest Wałowa, widzicie? I Wałowa, ona się kończyła nad rzeką Cedron, bo Wałowa potem tak skręca na północ, prawda? Do Rzeziski. Także to jest ta nasza Wałowa. Ulica Pucka, tak. Plac Wejhera to jest tak. Kościół Świętej Trójcy mamy. Klasztorna, Świętego Kościelna, to jest ten kawałek. Świętego Jacka, Wybickiego dzisiejsza i tak dalej. No i tu jest ulica dzisiaj Zamkowa. Kościół Franciszkanów jest zaznaczony. Też to do dzisiaj ten ogród jest dość duży. Tak. Także na zachodzie miasto się zaczynało gdzieś tak, gdzie jest rondo papieża Leona, a na wschodzie, gdzie jest Świętego Wniebowzięcia i Judyckiego. Tu się kończyło nasze miasto. Na północy kończyło się przy ulicy Puckiej i tam przy torach jest ulica Abrahama. To jest taka ścieżka, to nie jest ulica, tylko jeszcze pokazana ścieżka. No i na południu się kończyło tutaj przy terenach zamkowych. Także ktoś tam policzył, że tych domów było wówczas chyba 86 czy ileś. Zobaczcie, jak one są ustawione. Nawet Wejher, który miał do pomocy ludzi, jak wiedział, że żeby ściągnąć rzemieślników, trzeba ich zachęcić do tego. Także oni otrzymywali za darmo działkę, mogli się budować i zwolnieni byli 30 lat od płacenia podatków. I dlatego różnej maści tu się osiedlali. Luteranie, zresztą było miastem bardzo tolerancyjnym Wejherowo. I zobaczcie, jak te działki wyglądały. Zobaczcie. Wąskie, a długie. Wąskie, a między Sobieskiego dzisiejszą Wałową. Wąska, a długa. A więc tutaj stały domy i taki układ domów, w archeologii nazywamy ustawienie szczytowe. Szczytowe. Jak będziecie szli przez miasto, zwróćcie uwagę, która jest szczytem ustawiona, a która jest nie szczytem ustawiona. Dlaczego? Bo mógł się obok jakiś pożar wywołać albo sprzedać swoją działkę i następny właściciel z dwóch tych działek wybudował sobie dom to dłuższą szerokością. I to jest układ kalenicowy. Jak takie domy zobaczycie, jak będziecie przychodzili, to znaczy, że wcześniej inne domy stały. Układ szczytowy, kalenicowy. No i niektóre płaskie dachy, jeśli są podwójnie załamane dachy, zwróćcie uwagę na dachy, to jest dach mansardowy. Bo jeszcze na górze można jakieś tam było zyskać pomieszczenie. A nawet jak wejdziecie Świętego Jacka, narożny tam, gdzie był sklep papierniczy, który splajtował, go przeniesiono Sobieskiego, to nawet, zobaczycie, piękny wykusz, co oglądaliśmy. A żeby zwiększyć powierzchnię mieszkalną, to poszerzano, bocznościano, prawda, często tam fajny stoliczek, można sobie kawę wypić i tak dalej w takich domach. To jest charakterystyczne dla krajów śródziemnomorskich. W górach takie wykusze są często spotykane. Także można nawet policzyć, ile tych wykuszy u nas jest, ale mamy w każdym bądź razie. No i ciekawa zabudowa, że w każdym bądź razie jak wędrowali tutaj ludzie w XVI wieku, zachwycali się naszym miastem. Mówi, że piękne miasto, budynki, domy murowane. No kościół, on był taki w stylu muru pruskiego. Potem Będowski przemodelował ten kościół. Każdy mówi, miasto czyste, piękne, zachwycali się, prawda. No i fajnie, że taki układ się zachował z Polszczy Baranowski. No zresztą zobaczcie, ile młynów było wtedy. Raz, dwa, trzy, chyba cztery młyny. No, także z 1810 roku. Kalwaria Wejherowska, no to tutaj te kanały, jak widzicie. Tak.
Góra Oliwna. Góra Oliwna, tu pojmano Chrystusa. Potem przeprowadzono go przez Potok Biały, dzisiejszy Cedron. Tak? I podobno od tego miejsca ma ciekawe właściwości woda w Cedronie, tak lecznicze, czy no w każdym razie tak piszą. Dalej te kapliczki to są na wzgórzu Syjon. No i tu jest Golgota i chyba tu gdzie 104, 658 kościół, to papież ze studentami w 1953 roku zaszczycił swojej obecności, tam wisi tablica. Papież nasz był takim wędrowniczkiem, także jako jeszcze nie papież wędrował ze studentami. No w czasach socjalistycznych, jak ja ściągnąłem z diecezji krakowskiej taką książkę, bo on w województwie lubuskim też wędrował ze studentami, przyjechał do Sławy, takie miasteczko, i potem płynął kajakiem, ale go biskup wezwał i zostawił studentów, pojechał dalej do Gorzowa. Także pamiątki liczne zostawił. I w tej książce często nazwisk nie ma tych studentów jego. Podane pseudonimy. No taki był czas, bo nie chcieli się ujawniać te osoby. I najwyższe wzniesienie kapliczka, proszę zobaczyć, to jest 8. Tak? 8, tak. 111 995. Najwyżej położona kapliczka. Te na Górze Oliwnej 4 to widzicie w tych granicach. 62, 72, 85. Kapliczka nad Cedronem, tam jest, nisko położona, 53 metry nad poziomem morza. No te trochę są wyższe, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jak idziemy na stadion ulicą Sportową, koło cmentarza, to jest taka na wysokości 94 kapliczka Heroda. No, amfiteatr, chyba teraz się ruszy remont w parku, bo jest nowy konserwator przyrody. Tak, już zauważyłem, coś robią, wzmacniają niektóre drewniane elementy. Tak. Staw, pałac, teren, gdzie my tu się znajdujemy. Tak. I tu sobie woda z tego kanału przepływa koło pałacu do rzeki Cedron, koło książnicy Gerarda Lamudy. Tak, tak. No, także tutaj dla dzieci jest atrakcja, bo można sobie tym kanałem płynąć, wypożyczają łabędzie czy innego ptaka. Dobrze, dalej. Nazwy ulic, które po 1945 roku zmieniły się. Długo się nie będziemy zastanawiać nad tym, ale zobaczcie Państwo, Czerwionki, obecnie ulica Buczka i Bukowa. I ktoś mi mówi, słuchaj, mówi Bukowa, to tak nazwali, bo tam niby buki rosną. Ja mówię, graby rosną wśród tej, a buki to tam dopiero przy Heroda kapliczce. On mówi, że człowiek, którego ojciec był w Sztuthofie, no, tutaj go aresztowali, Rosjanie, którzy stacjonowali tam na końcu XIX wojskowa i za litr bimbru, czy tam baniak bimbru, udało się tego wydobyć, a na jego miejsce dali jeńca niemieckiego. Także go ratowali i mówi, dowódcą tych Rosjan to był pułkownik Bukow. I mówi, i stąd nazwano ulicę Bukowa. No gdzie jest prawda, może jest pośrodku, także no, w każdym bądź razie widzicie, dobrze słuchać takich. No i tutaj macie na przykład ulica Gronkiewicza Karola była. I on, pracownik UB w Gdańsku, kiedy tłumiono w Nowym Porcie, tam go zastrzelono, prawda. Także jakie nazwy tam znanych osób są? Marchlewskiego, Nowotki, Hanki Sawickiej, zmieniono na Borowiecku. Potem mamy Szpitalną, no to Alojzego Jagalskiego. 22 lipca Strzelecka, no to chodzimy Strzelecko, to był 22, Świerczewskiego nawet, to Józefa Hallera. Piękna ulica Hallera, Świerczewskiego, prawda? Plac 10 lutego, marszałka Piłsudskiego i tak dalej, i tak dalej. Dalej. Ronda w Wejherowie. Także tych rond, o, zresztą poczytajcie sobie. 21. Tak. I teraz zaczynając od ronda pierwszego,
prawda, to jest pierwszych osadników dzielnicy Śmiechowo. Północ 1934. O, i to wszystko prowadzi Necla Pomorsko, prawda, jeden ciąg. Potem przeskakujemy na południe, drugi ciąg, gdzie jest Sobieskiego, mniej więcej. No i ostatnie rondo to doszło na granicy Aleja z Bractwa Strzeleckiego, gdzie Celestat był, tam siedziba tych Bractwa Strzeleckiego, Bractwo Kurkowe. No i powstało jeszcze teraz na Sobieskiego nowe rondo, tam gdzie jest ulica Dzieci Syberyjskich, to chyba ono jeszcze nazwy nie ma. Tak, także na dzień dzisiaj, no i zryw jak to idzie, także na koło kotłowni też tam powstanie. Także na dzisiaj mamy 21 rond w Wejherowie. Tak. Dobra, dalej. No i patroni, nie będziemy się nad tym zatrzymywali, ale mnie interesowało, jak ja chodzę ulicą, to ja muszę wiedzieć, czy to jest poeta, czy pisarz, w jakich latach żył i gdzie się urodził. Najważniejsze było, gdzie się urodził, skąd pochodzi. I dlatego podzieliłem tych patronów. Działacze kaszubscy i osoby urodzone w województwie pomorskim i lata życia. O, na przykład Abraham, proszę, Mestwin, dalej, Krowidłowska Teodora, Koczerska się urodziła w naszym terenie. Potem działacze kaszubscy, osoby urodzone dla ziemi. No to takie znane nazwiska, jak Fenikowski Franciszek, z Poznania. W Poznaniu się urodził. Ale znany jest Skibniewska, Dżenet, która była Tatarką, ma swoją ulicę, prawda? Łukowicz, Miron, chyba lekarzem był, w Toruniu urodzony. Tak, mimo że się urodzili poza województwem, ale dla nas są ważni. No i tutaj mamy patroni ulic, ich lata też życia, ale urodzeni poza województwem pomorskim. Zobaczcie, ile ich tutaj, no przydałoby się, żeby nowe powstały ulice, no ale to jest prośba do radnych. Ja mam takie pewne propozycje, które warto by upamiętnić nazwiskiem zasłużony dla Wejherowa. Ktoś by się zgodził, nie zgodził, ale są takie osoby, które powinny mieć swoje ulice. Dobrze, dalej. No, to jest ciekawe, proszę Państwa, jak walczyliśmy w 1462 z Krzyżakami, to chyba Sychta gdzieś tam umieścił. I tak, jak sobie poczytamy, to dowiemy się, skąd se nazwy wzięły tych wiosek, prawda? A czy to faktycznie tak było? Kiedy Kaszubi prowadzili z zakonem krzyżackim wojnę, to w Strzelnie oni strzelali. Strzelno. 2. W Tupadłach kule padały i tam najwięcej krzyżaków padło. W Łebczu zginął ich dowódca, reszta tejże jednej z kilku armii. Tych łbów na tym polu bitwy leżało wiele. I tak po kolei. Krzyżacy jednak 8. Krzyżacy jednak nie mieli uczciwych zamiarów. W zdradzie zdradzili Kaszubów. I stąd zdrada. Dalej. 10. Tam Kaszubi okryli się wielką sławą, gromiąc Krzyżaków. Stąd wzięła się nazwa wsi Sławoszyno. Od Sława. Ta. No i dalej 16. Najeźdźców chlustała od dzisiejszej Redy aż po Chylonię. Krew chlustała od pokonanych Krzyżaków. Tak. 17. Zakonnicy byli zmuszeni się podać, pokłonić się pas zwycięzcom, a było to właśnie tam, gdzie dzisiaj jest Kłanino. Kłaniali się, prawda. Kaszubi na pamiątkowej wygranej wywiesili chorągę z białym orłem, stąd wzięło się Orłowo. W Chwaszczynie kobiety zachwaszciły rolę, no bo mężczyzn nie miał kto uprawiać, to zachwaszciły się pola. W czasie, gdy mężczyźni walczyli za kraj. W Kielnie co robili? Kowale wyrabiali kielnie dla odbudowania zburzonych miast i wsi. Tyłowo wywodzi się od nazwy od Tylow, jakie Krzyżacy pokazali Kaszubom po przegranej bitwie. To jest tak, jak Chińczycy zagospodarowali Syberię, to często było do stysy dochodziło, to Rosjanie się wnerwiali, bo Chińczycy przychodzili na stronę radziecką, pokazywali tyłki swoje. I to tak podobnie ci się odwrócili tyłem. W Świecinie zaświeciło pole od kości poległych Krzyżaków. Tak. I tutaj jeszcze, ja znalazłem taką ciekawostkę, proszę Państwa. O.
czasie owej niewoli krzyżacy wzmocnili się na kaszubskim chlebie i zaczęli się panoszyć, w końcu uciekli. Kaszubi jednak wnet ich dopędzili i sprawili im krwawą kąpiel. Było to akurat tam, gdzie leży Kąpino. Po tej rzezi krzyżackiej wódz zakrył sobie oczy, rzewnie zapłakał i rzekł: tyle krwi na nic. I na nic, na nic. I stąd się wzięło miano dzisiejszych na nic. Widząc to wszystko, Kaszubi się zebrali, zaczęli z krzyżaków się wyśmiewać. Od tego właśnie powstała nazwa Śmiechowo. Na telewizji kiedyś pokazywali Śmiechowo, że facet miał chyba 15 balonów i do kolejki chciał się dostać. I reporter mówi, pewnie jedzie do Śmiechowa. Kolejką, tak. Od tego właśnie powstała nazwa Śmiechowo. Radość jednak nie trwała długo, bo zakonnikom z pomocą przyszły nowe oddziały. Połączone siły znów uderzyły na Kaszubów, którzy jednak nie dali się wrogowi. Do walki z napastnikiem stanęli wszyscy starcy w Rosji i tak dalej. W domach zostały kobiety i dzieci. Tak. Także zwyciężyliśmy. Krzyżak. Coś jeszcze? I koniec. Tak. To dziękuję Państwu.